nyaj tias koj tus vauv na. Tus maij os. Tsis yog kuv li, lawv li xwb os. Kuv lam los sawv ncaj thaij duab pab saib xwb os. Cov no mas loj siab kawg. Nyob no twb cas peb ncig peb tsis pom thiab ne. Npe hu li cas nyob qhov twg os? Los, puas tseem kawm ntawv los? Es ua dab tsi xwb? Los, npe hu ua Mos xeem Yaj no los? Thov tus xov tooj puas laib na? Ua tsaug na. Tus twg los tus zoo nkauj tas li os. Peb yog viv ncaus. Tab lub nkaus zoo me ntsis no ces peb pom. Tus twg yog niam laus? Dawb qo. Los, txawv niam txawv txiv los tib tug niam txiv na? Los, cas tej niam tej txiv yug tau tej ntxhais zoo nkauj luaj. Es koj tus niam laus ntawd hu cas? Tsis no pom lub nkaus ho roos kij ho ncauj no.